Aşılamak eri, angısı alış-veriş merkezin yanında Komratta koyuldu, iki günün içindä 13 kişi aşılandı. Yaşayannara Johnson hem Pfizer aşılarını koydular. İmmunizaţiyayı geçti taa çok insannar 50 yaşın dolayında. Gençlär burayı danışmadılar. Komradın saalık merkezin başı İrina Todorova belli etti, ani aşı koymasından öncä insanın tansiyonunu ölçerlär, konsultaţiya geçirerlär, diil mi allergik ya da başka aar hastalıkları yok mu. Мы уже сделали, провакцинировали восемь человек в течение полутора часов. Это лучше, чем вчера две бригады за целый день. Сегодня 1,5 saadın içindä, nicä biz buradayız, sekiz kişi aşılandı. Bizdä var Johnson hem Pfizer aşıları. И люди, конечно, больше почему-то любят Pfizer. Ну, золотой стандарт первый появился в Молдове, ну, после AstraZeneca. Sokakta erleştirili aşı koymak eri hem reklama yaşayannarın dikkatlığını çekti. Yolcuların çoyu söledilär, ani artık aşılandılar, öbürleri istedilär başka aşıları koydurmaa. Довольно большой поток населения. Umutlandık, ani taa çok insan koronavirusa karşı kendisini koruyacek, ama insan aktiv diil. Не оправдывается. Aşılamak erleri Saalık ministerliin, Gagauziyanın saalıı korumak bakannıın, Komradın saalık merkezin hem hatalı olaylarda bakannıın yardımınnan koyuldu. Svetlana Dimitroglu, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.